Después aproba durante na 16 Congress con el ley el Acto República 10909, tiene ahora ta existe ley na país que ta prohibi con mga establecimiento dale hindi suficiente cambio con di ila mga customers. En este ley ta requiri con mga establecimiento para asegura que el dale sila exacto cambio con mga customers ya compra na di ila tienda. En este ley hindi ta permiti con mga establecimiento para dale candy na mga customer en tal caso ta falta di ila sinsilyo. A según con Nerissa Pamat, a favor ele con este ley, siendo ta creele que debe lang kumpleto el cambio devolver con mga customers. Ta queda según unfair o hindi pata si candy ya lang el tadale con mga customers, siendo mas ta ganansya aki el mga establecimiento. Ako, in favor ako for that. Kasi I believe na kapag tama or wasto yung binayad natin, si kosa kita tapaga, debe, amo tamen kanaton devolve. So si kompleto kita tapaga, dapat kompleto tamen el change, el mga el change ta dali kanaton kasi unfair tamen para na mga consumers kasi at times el presyo del candy, 'di ba? Parang hindi ele igual pati na amount de debe kita recibi. Según con Belinda Tamsilani, ventaja este ley especialmente con mga pobre viviente. El cambio o sobra sen desde el cosa sila ya compra, puede pa según usa para aumentar na pasaje bolbida. Nadyawa chapter para dagdag pamasahe o dali na mga kuan ng mga bata, ng mga anak. So para kumigo, bale, hindi yung man kuan, hindi yung in favor eh, si ablata si Chene ablata change mga piso pa, 2 peso man kuan na tsokolate. What if expired yakel ay man food poison pa? So mas mas bueno era kel akel ablata si Chene gat kuan dali gat el kuan el ese si kwanto el change dali gat ken hindi yung man agree ese dali tsokolate dali candy. Bajo na ley tali el castigo para con quien cuita viola na 500 para 25 mil de pesos o el 10% gross sales. El mga consumers puede reportar di ila reclamo adentro na 10 días desde el día ya conduci el transacción na establecimiento. Tali según el Departamento de Negocio y Industria o DTI, quien encargado implementa con el ley y hace propio acción y investigación. Además, bajo na ley, tarequiri también con mga establecimiento para usar price tag, indica exacto retail price per unit, incluido el impuesto ta impone na un producto. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.